Oke, so hari ini bertemu kembali bersama saya Felix. Okay? So korang jangan lupa like, komen dan subscribe. Oke? Oke. Hari ini story ataupun cerita kita pada hari ini itu story cerita yang sangat menyedihkan. Okay. Sebab cerita ini untuk bagi pengajaran untuk kita semua. So tidak kiralah yang muda, tua, yang masih bujang. Okay, cerita ini daripada apa yang saya rasakan. Okay. So cerita ini adalah kisah seorang yang tapi dia ni seorang budak. Okay. Dia ni seorang budak. Budak ini dia masih kecil. Okay, masih kecil. So budak ini dia meninggal ataupun mati disebabkan ia dibuang. Okay. Ini adalah macam kes pembuangan bayi. Okay. Kes buang bayi. Okay. Kisah ini iaitu daripada diri saya sendiri. So kisah ini saya ingin kongsikan kepada kamu semua yang sedang melihat ataupun menonton video saya pada hari ini. So kisah dia begini. Pada suatu hari itu, pada malam, saya bermimpi. Okay, saya bermimpi seorang budak ni dia betul-betul menangis. Dia betul-betul menangis. Dia tidak tahu mau buat apa. Dia betul-betul menangis. Dan saya pun tanya dia. Saya tanya dia. Tapi dia tidak jawab. Dia tidak jawab soalan saya, pertanyaan saya. Dia tidak jawab. Dia menangis saja. Pas dia menangis, ada seorang perempuan ni, dia tua. Dia baju dia memang putih dan rambut dia panjang. So paling bagus, paling smooth kita panggil dia adalah nama dia Miss K. Iaitu kalau bahasa kasar dia adalah kuntilanak. Okay. Tapi yang saya tengok yang Miss K ni, dia tolong budak itu. Macam family. Tapi budak itu bukan dari kalangan mereka, dari kalangan Miss K tadi.
So kita tengoklah, maklumlah kan, apa orang cakap, mimpi tidak ada perasaan takut. So lepas tu hilang, yang dua tadi tiba-tiba hilang, dan saya pun masih juga mau cari apa dia punya masalah, apa yang dia perlu mau bantu. Dan setelah itu, pada hari yang kedua saya pun bermimpi lagi dengan orang yang sama, itu budak yang tadi. Saya mimpi dan saya pun tanya dia. Saya betul-betul mau ingin tahu apa masalah dia, apa yang dia mau. Saya tanya dia dan dia pun jawab. Dia jawab sambil dia menangis tuh. Dia jawab, dia macam dia rindukan keluarga dia rindukan ibu dia. So saya tanyalah, kenapa kamu rindu dengan ibu kamu? Saya tanya dia macam itu. So dia jawab saya balik. Dia jawab saya, dia macam tak nak bagi tahu, nak ataupun tak nak dia bagi tahu, dia tak juga bagi tahu yang dia dibuang masa dia lahir. So dia betul-betul nangis, dia betul-betul mau minta tolong, dia betul-betul mau cari ibu dia betul-betul mau cari keluarga dia. So saya pun tanya dia balik, kamu pernah jumpa dia kah? Saya tanya dia. So dia jawab, saya tidak pernah lihat macam mana muka ibu saya, macam mana keadaan ibu saya. Sebab bila saya tengok balik, tapi limbasan cerita itu macam dah lama dah. Mungkin tahun-tahun sebelum ni memang dah lama dah. So saya pun cakap, tidak patutlah family dia buat macam ini. Bagi saya, tidak patutlah family dia buat macam ini, sebab kasihan juga tengok dia. Tapi dia sudah besar, tidak silap saya mungkin dia sudah tahun 2 ataupun tahun 3 macam itu, tahun 2 atau tahun 1 macam itulah. Dia sudah besar, dia masih juga nangis, dan dia pun ingin mau jumpa ibu dia. So bagi saya kan, selepas dia cerita macam itu, dia tiba-tiba terus hilang. Memang dia hilang betul-betul. Dan saya ingin tahu lah siapa dia. Dan bila saya bangun pagi itu, saya ada call telefon mak saya. Saya bagi tahu dia saya mimpi macam itu. Tapi
kita yang saya mohon sangat, kita boleh bantu dia supaya dia tenang. Kita berdoa lah, kita doa untuk dia, untuk bantu dia. So pada keadaan itu, dalam mimpi saya itu memang betul-betul gelap, memang sangat gelap, memang tak tahulah, mungkin gelap segelap macam di dalam kotak, mungkin lah. Memang rasa dia memang sangat gelap. So dia cakap, dia beritahu saya sebelum itu, dia beritahu saya yang dia betul-betul dalam keadaan yang gelap, dia perlukan tolong, dia mau tengok ibu dia macam mana. So saya pun keluarlah juga air mata saya. Bila terbangun tu baru saya sadar yang saya menangis. Ya, memang saya menangis, saya betul-betul menangis. Saya betul-betul menangis bila saya terbangun itu, dan pada pagi itu saya call mak saya dan saya bagi tahulah, saya ceritakan perkara ini. So dia memang so saya harap ini perkongsian saya. Saya harap kepada remaja yang di luar sana, kepada siapa-siapa yang di luar sana, tapi janganlah kamu buang bayi. Memang anak itu akan cari dia punya family. Sebab dia belum sempat lagi nak tengok dunia, belum sempat lagi nak tengok mak bapak dia, belum sempat lagi nak tengok kawan-kawan dia. So bisa saja dia dilahirkan, dia terus dibuang dengan masih keadaan bayi itu masih merah, masih ada tali pusat, dan cobalah kita fikir kalau kita dalam tempat yang sama, coba kita rasakan bayi itu adalah kita, so dibuang, dimakan semut, dimakan hewan. So kasihan lah tengok dia, semata-mata dia lahir, ternyata dia mau tengok dunia, mau tengok ibu bapa dia, dan dia tidak sempat untuk melangkah kehidupan yang seterusnya. Betul-betul dia lahir saja, dia terus dibuang. So cerita yang tadi tu, yang bayi tadi tu, yang saya ceritakan tadi tu, memang itulah cerita dan pengalaman saya lah. Masa itu bila masa itu saya mimpi. So memang 2 hari saya mimpi orang yang sama, budak tadi tu 2 hari dengan
hari yang seterusnya baru saya tahu jawaban dia, yang dia dibuang dan dia dibuang. Dan dia rasa sedih lah. So dipikirkan dek orang ibu bapak tidak sayang dia. So saya mohonlah kepada kamu semua, so ambil cerita ini yang saya kongsikan ini sebagai iktibar. So mimpi itu memang sedih dan susah mau cakap lagi, mau dikongsikan lagi, sebab ini saya mau yang dengar. So janganlah kamu buat begitu, oke? Sebab kasihan lah tengok dia. Sebab itulah penggelak, itulah mimpi yang saya tak pernah mimpi, tiba-tiba datang dalam mimpi saya dengan seorang budak itu. Memang budak itu tidak ada baju, tidak ada seluar, dia telanjang. Oke, itu saja pembahasan saya hari ini. Thank you. Oke,